Beben tu lah, Beben. Ya, ada, ada. Indonesia lagi lo. No, CD, VCD, VCD. CD, VCD. Bateri. CD, CD tu gambar, Pak. Oh, ndak bisa. Ndak bisa, compact disc tu, Pak. Compact disc ni kan Melayu tu nyo. Lamo, eh. Melayu. Jadi, Melayu. Padang ada P3 lah. Kok ada? Maulang Cinto. Hah? Maulang Cinto, Bayang Palarai Angan, Cinto Tanah Jiran. Iya lah, iya lah. Itu tiga CD dia. Inyo sih masih band kan. Itu band tu ketek. Boleh. Hah? Tu boleh sih, 30. Itu ya, Pak? Ah. Iya. Itu kalau akses DVD lah. Itu bisa masuk itu. Nggak bisa. Ndak paralu, yang penting Minang. Minang, Minang. Minang ada tiga. Iyo, cubo lah lu. Cubo lu. Minang dulu, nah, cubo juga lah. Mamanya. Nih, kalau ini turun-temurun, turun-temurun toko Haji Damrah ni belanja. Dari anduang saya sampai ke cucu saya. Dari kakek sampai sekarang. Ini tiap hari seperti ini nih. Ini juga bukan hari, oh, sekarang hari pekan ya, ndak ya? Nah, tidak hari pekan aja ramainya begini, apalagi hari pekan. Pasar Solok ini hari pekannya Selasa dan Jumat. Solok. Kita coba satenya Solok. Ah, ko cindua, eh. Cindua. Saya kalau ke Solok musti makan cendol. Kau li batapai itam ndak? Ndak. Eh, ndak. Eh, ka dalam ko malagu ah. Ndak tadanga suaro ang lah. Eh. Eh. Eh, nyo asik se malagu ah. Itu. Siko nyanyi tapak tu ah. Ah, kan tadanga malagu ang tu ah. Siko. Siko nyanyi ah. Ah, masuak suaro ang ah. Lagu lah. Iyo, suaro rancak bana. Ah, tu ah. Mantap. Ya. Ah, tu pai siang kali. Ande deh. Lamak suaro ang tu ah. Alah. Ya, ya. Pengawas kami ya dirawat rumah sakit Salonto. Batu, Bu, nak di siko? Iya. Oh, iya. Ah, namo goso tu lah. Kalau yang di kedai-kedai kan baputa. Udah, makanya pai ka kampuang, masuk pasar, ye. Iya. Masuk pasar. Lah, kicuh-kicuh awak jo zaman. Zaman now begini. Waalaikumsalam. Ciek lai. Awas, awas, satenyo nak. Maso denai ka bajalan, sinan kito lah bajanji. Janji nan talah kito Taringan karajo. Pisah lai. Tapi kini ko bapisah.